Kunwi, kunti, gad i d-yettwalin Tamazɣa TV Sans Frontières, azul, ansuf yes-wen. Ihi, s lferḥ d ameqqran i d-nemlal ass-agi Massa Farida Saḥwi. Farida Saḥwi d yiwet yettarun, ɣas d tiktabt, lameɛna tettnadi ad d-tessekfel iẓuran imaziɣen. Farida, azul. Azul fell-ak a gma, azul akk i widak i d-yettwalin tilivizyu-nneɣ, ɛeslama-inek ar dagi ara t-yini. Farida, naɛam. Turiḍ-d ɣef Yuɣurṭa, turiḍ-d ɣef wayen iɛeddan, u mazal ad tettnadiḍ. Iwacu ad tettnadiḍ ɣef wayen iɛeddan? Xaṭer ayen iɛeddan ur yettwaru ara s wakken, akken i ilaq, neɣ ur turin ara warraw-is akken i ilaq di lawan-is. Ɣef wayagi nesɛa ciṭuḥ, ma huwa yak ciṭuḥ n yilem deg wayen yeɛnan tira-agi. Ɣef wayagi i ḥemmleɣ ad aruɣ aṭas ɣef ccfawat. Leḥḥuɣ akka tikwal ama ar temɣarin, ama tektabin, bien sûr, ilaq ad ɣreɣ. Ttruḥuɣ ɣer imukan ahat tikwal lɣaci ur ttruḥen ara s waṭas. Ḥemmleɣ ad skefleɣ akka tenniḍ ayen i zemreɣ deg wayen iɛeddan, axaṭer amezruy-nneɣ bac ilaq ad yuɣal ar warraw-is, ilaq ad t-naru d nekkni, wa ad nsiḥmil tamurt-nneɣ, ad nsiḥmil amezruy-nneɣ akken iwata, ur nettaǧǧa ara annar d ilem yal tikkelt. Dagini sɛiɣ lḥir aṭas, aṭas ɣef wayen yeɛnan akk tira n umezruy-nneɣ akked ccfawat-nneɣ. Si melmi kemmini tettnadiḍ ɣef wayen iɛeddan? Ak-iniɣ tira timezwura, uriɣ-tent di tazwara iseggasen n 90, imir akk i sɛeddaɣ lbak, lliɣ meẓẓiyeɣ. Lliɣ kettbeɣ ɣer weɣmis, ttaruɣ ɣer weɣmis Le Pays, neɣ journal Tamurt, voilà, journal Le Pays. Imir ketbeɣ ciṭuḥ ɣef umezruy, meɛna ketbeɣ daɣen ɣef tallit-nneɣ, ɣef leqraya, ɣef temẓi, ɣef tlawin, waṭas n temsal. Lameɛna ayen i xeddmeɣ s waṭas d leqraya. Aṭas n tektabin umezruy i ɣriɣ, ama ɣef tallit n Masinisa, ama Numidi, ama Qerṭaǧ, ama les Phéniciens, ama ɣef Aɛraben, ama ɣef les Romains, les Grecs, d waṭas nniḍen. Safi d ayen i d-ifkan ma huwa yak iɛawin i wakken ad sɛuɣ akkagi tiktiwin, ad swesɛeɣ tamussni-w deg uḥric-agi. U d yiwet i yettnadin ɣef umezruy, axaṭer terḥa-yi l'identité-nneɣ i yettwanfan deg wakal-is, i nugi ad nesɣer di lakul, ur ɣ-tesseɣren ara di lakul. Neffeɣ-d d agdud am wakken ur yesɛi ara la mémoire. C'est un grand problème. Donc, daymen nekk mi ara lḥuɣ deg umezruy, i wakken ad dafɛeɣ ɣef yiman-nneɣ, ad dafɛeɣ neɣ ad ḥuddeɣ ayla-nneɣ, amezruy-nneɣ. D ayen i xeddmen aṭas n yegduden, meḥsub-ik ticki akken neqqar akken des peuples opprimés. Ilaq ad d-ibin wayla-nneɣ, ur t-nettɣummu ara. Ilaq ad d-ibin d agdud am yegduden nniḍen, nesɛa ayen i nesɛa, nxuṣ deg wayen i nxuṣ, meɛna d agdud yesɛan idles, yesɛan taɣerma-ines, yesɛan akk ayen ara s-id-yernun di lqima, u s ara nzux ass-a azekka. D agdud yesɛan lqima, d agdud yesɛan iẓuran, d agdud yesɛan ayen yellan, lameɛna igad imnekcam. Ruḥen ad mḥun later. Amek i d-tufiḍ kemmini later deg wayen iɛeddan? Nniɣ-ak-id s leqraya n tektabin, axaṭer yiwen mi ara iruḥ di leqraya, teẓriḍ ad iruḥ deg umezruy, am akken i deg-s, am akken d aḥewwes, d anadi, aṭas ara d-yaf, aṭas, aṭas i ɣ-iruḥen, nniɣ-ak-id akka di tazwara. Ayen i d-nufa deg yexxamen-nneɣ neɣ di lakulat, nesḥassef, mačči d ayen i ɣ-yeɛnan s waṭas. Sbeɛden-aɣ mliḥ mliḥ ɣef umezruy, sbeɛden-aɣ mliḥ ɣef tektabin-nneɣ, ɣef wayen i ilaqen ad t-nẓer. Qqimen-d ixxamen, qqiment tyemmatin-nneɣ, tissitin-nneɣ, d ayen akk i d-nufa deg yexxamen. Quand même, yeɛni, yella wacu i d-menɛent. Nekkni ɣef ayagi tura d lwaǧeb fell-aneɣ i wakken ad d-nessemneɛ ayen i d-smenɛen nutni, ur yettruḥ ara. Axaṭer agdud ur nesɛi ara amezruy, ur nesɛi ara ccfawat, d agdud yetteddun ar nnger. Nekkni ur ilaq ara ad nenger, imi nezmer tutlayt-nneɣ tedder alammi d ass-agi, ilaq mazal ad tidir, u d lɛib lukan ur tettidir ara. Ruḥen ad snegren agdud amaziɣ. Ihi aṭas n yimdanen i yeffɣen si tmurt, yal yiwen anda i iruḥ, wa iruḥ ɣer la Calédonie, wa iruḥ ɣer tmurt n Fransa, wa iruḥ ɣer tmurt n Libya, ɣer Tunes, ɣer Lmerruk, yakk timura nniḍen bɣan ad mḥun later-nneɣ. Lameɛna kemmini truḥeḍ deffir later n yigad iruḥen syagi, truḥeḍ almi Tunes. Dɣa txedmeḍ-d yiwet n wungal, un livre, amek i t-tsemmaḍ? Semmaɣ-as Sur les traces des Kabyles exilés en Tunisie. Voilà. Deg useggas 1871. Xas ulamma rrwaḥ ar dihin ar tmurt n Tunes, si zik yella, di lweqt n les Ḥafṣides, si zik, si zik, neẓra ulac tilisa, zik d tamurt imaziɣen akk i yellan. S lweqt ferqen-aɣ, nferq akk am aṭas n yegduden i ddunit, ulac la géographie ur teqqim ara am zik, ula d wayen yettwarun ɣef umezruy yemxalaf gar temnaḍt ar tayeḍ. Lameɛna nekkni ilaq ad nḥerz ayla-nneɣ, am akka tenniḍ ruḥeɣ ɣer Tunes, mugreɣ-d kra n twaculin n Leqbayel-nneɣ dinna, widak i yettwanfan deg 1871, akked widak i iruḥen d iɛsekriwen deg 1881, avec la signature du traité de Bordeaux et le protectorat français sur la Tunisie, donc i wazal n 50 sna. Donc mugreɣ-d dinna kra n widak i d-ihedṛen, sufɣeɣ-d. Qbel ad d-temlileḍ, qbel ad truḥ ɣer Tunes, amek i m-d-tusa tikti, imi akken i d-nenna nefreq am ibawen ɣef lluḥ, kemmini amek i m-d-tusa tikti ad tjemɛeḍ yakk ibawen-agi? Tikti tusa-yi-d imi wwḍeɣ ɣer dinna, wamma uqbel ur ẓriɣ ara llan, ur ẓriɣ ara llan widak yettwanfan ar Tunes, imi nhedder aṭas ɣef widak yettwanfan ar la Syrie, ar Ccam, ar la Palestine, nufa-d akka awal akked widak i wwin comme déportés ar la Nouvelle-Calédonie. Mais widak yellan i Tunes, jamais nesla yes-sen. Nekk ruḥeɣ ɣer Tunes am akken i ttruḥun akk Izzayriyen ar Tunes, ruḥeɣ ad ḥewseɣ, ruḥeɣ ad xedmeɣ. Dɣa mlaleɣ-d dinna tiwaculin-agi-nni, uɣalent neṭḍent-d akken ciṭuḥ ɣur-i, neɣ ḥencent-d akken ciṭuḥ ɣur-i. Uɣaleɣ ttuɣaleɣ ɣer ɣur-sent, aṭas i d-ḥkan deg umezruy, tesɛa tiwaculin i yettwajerḥen aṭas, aṭas, xaṭer mačči d widak i yextaren akken ad ruḥen. Lameɛna d widak i iruḥen ǧǧan tamurt-nsen ur d-uɣalen ara. Imi tɛeṭṭel, iɛeṭṭel ubrid, yeɛni, n tlelli bac ad d-uɣalen. U d ayen i ten-yewwin, aql-ik lqern d nnefṣ ayagi tura segmi ruḥen. Llan widak i d-yuɣalen, bien sûr, di 62, aṭas i d-yuɣalen, aṭas i yettilin dihin, ad ttilin dagi. Aṭas daɣen ur d-uɣalen ara akk, llan widak ur yessinen ara maḍi akk taddart ansi ruḥen syagini. Donc, gni ɛerḍeɣ mugreɣ-d akka sya u sya, ama sihin ama dagini. Nehḍer-d akka, wwiɣ des témoignages, yeɛni d tinigin, dinna akka c'est des témoignages vivants n lɛibad i iɛacen dihinna. Hedreɣ-d fell-asen, u en même temps hedreɣ-d ɣef la famille Ɛemruc, fkiɣ-as azal d ameqqran dagi. Axaṭer ma d-tiniḍ ɛacen 40 sna dihinna, ur ɛacen ara d iḥewwasen, neɣ kan akkagi, yeɛni famille ordinaire, ad d-iniɣ, xeddmen, setten, akka. Mais d tawacult i d-ifkan aṭas, aṭas i yidles. Fkan-d yidles-nneɣ s umata i Lezzayer, i Tunes, i Fransa, yeɛni ma d-iniɣ Fransa, uran s tutlayt n trumit. Lameɛna, yeɛni d tawacult i iqedcen aṭas, ama di la radio, ama di tɣamsa. Ṭawes Ɛemruc, mebɣir ma nniɣ-d akk-ini tura, tella yeɛni c'est une chroniqueuse i Radio Tunes. Gma-s Lmuhub Ɛemruc yella deg iseggasen n 30, yella yeɛni journaliste di Radio Tunes. Gma-s amecṭuḥ Malik yexdem i Radio Tunes. Mebɣir ayen ixedmen dans des revues, am Lkahina, am Cahrazad, am La Tunisie Littérature, yella daɣen ixeddem isaragen, les conférences dans le cercle de l'essor de Tunis, wagi hedreɣ-d ɣef Lmuhub Ɛemruc, mebɣir ayen i yexdem daɣen i wakken ad yessemlil l'FLN akked lḥukuma n Fransa, i wakken ad stenyin les accords d'Évian n 62, u yella yettikki yakan di les négociations du Milan di Fransa. U d yiwen i iqedcen aṭas, aṭas ɣef timunent n Lezzayer, u d yiwen i yuran aṭas, aṭas, u d yiwen i yugin les postes de responsabilité importants. Ini-as nekkini, un patriote, je suis un patriote. Netta yexdem ɣef tmurt-is, yefka-d ayen yezmer i tmurt-is, am netta, am weltma-s, am yemma-s, akken ma llan, tezdeɣ-iten leḥmala n tmurt, tezdeɣ-iten teqbaylit, tezdeɣ-iten tmaziɣt, u qedcen aṭas, aṭas, almi d asmi i mmuten. Tura nitni ǧǧan-aɣ-d agerruj-agi, nekkini di Tunes ruḥeɣ, nudaɣ ɣef ugerruj-agi, ama gar wayen i ɣriɣ, ayen i d-tekteb Taseɛdit Yasin ɣef Lmuhub Ɛemruc, d wayen i d-tura Ṭawes Ɛemruc, d wayen akk i d-ufiɣ i la presse, yeɛni, zemreɣ ad k-id-iniɣ xedmeɣ quand même anadi, ahat mecṭuḥ ar wakken i ilaq ad yili. Lameɛna xedmeɣ tazmert-iw, u wwiɣ-d akka ciṭuḥ fell-asen, u aṭas nniḍen daɣen i hedreɣ-d ɣef Si Muḥ Umḥend, yettruḥen yettuɣal ar dinna, yettnadi ayla-s, lameɛna aṭas i d-yura, aṭas i d-ǧǧan, aṭas i d-uran isefra-s di lawan-nni, llan xas ulamma s teqbaylit, lameɛna uran-ten en caractère arabe, yeɛni avec, yeɛni s isekkilen n teqbaylit. U hedreɣ daɣen ɣef Ccix Muḥend Ulḥusin, xaṭer d yiwen i mazal amkan-is dinna, tiwaculin mazal ttadren-t-id, u mazal cfan i kra n wayen n ccnawi fell-as. Yeɛni taqbaylit mazal-itt, xas ulamma ass-agi nesḥassef imi taqbaylit tettruḥu, lameɛna d ayen i dɣa, d ayen i yewwin kter ɣur-sen, i wakken ad d-nemneɛ, ad d-nejber xersum ciṭuḥ deg wayen yellan. Aṭas, aṭas i iruḥen. Ça fait dima teqqim toujours dans la recherche, dans le, amek ad d-iniɣ akken, nebɣa ad nezwer zzman, ad nɣiwel, ad nɣiwel bac ad nḥal. Wigini i yi-d-ifkan les témoignages en 2010, ass-agi ẓriɣ-ten, uɣaleɣ ssmana-agi iɛeddan ar dinna. Ufiɣ ttun aṭas. Mi ara sen-id-iniɣ ayen i d-ketbeɣ dagi, nnan-iyi-d wagi nettu-t. Lukan ur ɣ-id-tenniḍ ara tura nekkni nettu-t. Yeɛni, soit la mémoire, il faut sauver maximum, il faut faire vite. Farida, igad temlaleḍ mazal heddren taqbaylit, mazal llan igad yecfan ansi ruḥen? Llan widak iheddren taqbaylit, xas ulamma difficilement, llan. Mais la plupart ur heddren ara. La plupart ur theddren ara. Nnan-d dayen, nek mi mmuten imawlan, déjà llan widak imawlan-nsen yakan ur tt-heddren ara, nek ufan-tt-id déjà truḥ. Qlilit, meɛna quand même llan akkagi. Nekkini mi d-ketbeɣ ayagi déjà, mi ara afeɣ Ccix Muḥend Ulḥusin, mi ara afeɣ isefra n Si Muḥ Mḥend, mi ara afeɣ kra n lehdur-agi-nni meḥsub-ik, nekki s timmad-iw ḥefḍeɣ ciṭuḥ n teqbaylit dinna. Ma kini tazedgant, par exemple, zzit, zzit-nni tajdidt, qqaren-as tazedgant, ur neqqar-as zzit. Ma kini mmi-s idammen, aksum, qqaren-as, meḥsub-ik wwiɣ-d lehdur, nekk ur ten-id-ufiɣ ara deg uxxam, ahat ula d imawlan-iw ur ten-id-ufin ara. Ɛerḍeɣ akka wwiɣ-d diɣen kra icewwiqen i ttɣennint tlawin, ay aqcic, a gma, ay aqcic, tamuqint n leḥcic, aṭas i d-yennan awal-agi, aṭas i d-yennan, a yemma uḍneɣ taɛebbuḍt-iw, swiɣ taberkant, tuli-d ɣef wul-iw, aqcic amelḥan yewwi ul-iw. D ccnawi nniḍen, meḥsub-ik tura zemreɣ ad d-tasent akk, yeɛni bac ad d-mmektiɣ, mais aṭas i yi-d-nnan, seddaɣ-ten-id akk di tektabt-agi-inu. Ɛerḍeɣ wwiɣ-d ayen i heddren zik-nni, taqbaylit-nni n zik-nni, ass-agi ur d-teqqim ara. Mais tura d ayagi-nni kullec yettruḥu, mais ilaq ad nekteb, ilaq ad neǧǧ. Ayen i ɣ-d-nnan ilaq ara ad iruḥ kan akka. Farida Ṣeḥwi, tanemmirt ɣef leqdic-inem. Tanemmirt-nwen.